West Karbi Anglong ajahak adim detpi alama pasunsi. Theso ajur along rubber kerot aseke kipi. KCS Longri Amei ningkan 25 kepleng Jengkha KCS Longri Amei pen Ruptalin karchoji aphan kachesik kachedang kapangcheng. Kardom, neli Karbi Abirta thanmang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong along penang an adim along detpi alama kepasun tinidet pusi Baithalangso pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. West Karbi Anglong Baithalangso PWD Saikam lapen Borthoiso LP School along ta Bharat Swadhin kelong arni along pachetondun pen detpi alama apor ateng talondunlo. Bang angru detpi alama kangthurdun ke mesenlo. Detpi alama Bharat Swadhin kelong katalon arni kangsam porphai pho apor lama pasun nangpo. Bonta arni kangsam throk ra achitim apor anta Baithalangso PWD Saikam along detpi alama apor ateng pen kepasun abang avedetlo. Halapu Borthoiso LP School along ta Paipai 16 adap nerkep ra achitim apor anta detpi alama pangjar ponlang. Arve jangaret apotsi lama pasunsedetlo pusi school athanpang pherangke angno ningje. Borthoiso LP School, প্ৰধান শিক্ষয়িত্ৰী আৰু। আচ্ছা, দেখা গৈছে যে আপোনাৰ স্কুলত ফ্লেগ বৰ্তমানলৈকে ওলমি আছে, এইটো কি কাৰণ হ'ব পাৰে? হয়, মানে ছাৰ, ৰাতিপুৱাৰ পৰা যোৱাকালিতো বৰষুণ নহয়, সেইকাৰণে এতিয়া ক্লাছ গৈ তেতিয়াহে নমাই দিম বুলি ভাবিছোঁ আৰু ছাৰ। এতিয়াহে নমাব আৰু? অ। ঠিকে আছে। কিবা আছে নেকি ইয়াৰ যদি নাই, যোৱাকালি নহয়, ওলমি থকাৰ কাৰণটোৱে জানিবলৈ সুধিছোঁ। অ, মানে ছাৰ, বৰষুণৰ কাৰণে আৰু আমিতো যোৱাকালিতো মানে উত্তোলনটো কৰিছোঁ, তথাপি নমোৱা নাই আৰু। এতিয়া স্কুল গৈহে ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ লগত এইটো হেৰি কৰিম আৰু। Diphu Rubber Board pen Paipai niphai 16 arni Diphu Lumding atovar anat kedo Theso ajur Gojen Timung rubber abiri along rubber kerok atum aphan seke pipon. Prime Minister Kaushal Vikas Yojana varsai pen Paipai 16 arni Diphu Lumding atovar anat kedo Theso ajur Jogen Timung rubber abiri along rubber kerot aseke pipon. Karbi Anglong Autonomous Council rongsopi lapen phirthak Saikam EM Ratan Teron arideng pen kangpu aseke along Karga ameiphu Longsing Teron, kongchunbang Soising Rongpi pen chenglok Rubber Board asaiphumar chetongdun. Jengkha KCS Zonal Committee pen ta Longri Amei ningkan 25 kepleng aningkan along pachetongdun pen Ruptalin talonji. Ruptalin katalonji aphan Jengkha KCS Longri Amei pen ta Tirikam Amei non hejong sengpon tanglo. Karbi Jutang Amei mate KCS Zonal Committee pen aningkanvang Durga Puja ahut katalon Zonal Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival pining anke ningkan 25 plengtanglo. Ningkan 25 kepleng along pachetongdun pen Jengkha KCS Longri Amei pen ta chesik chedangponlo. Karbi akhei ajutang ta ingchupik, Karbi akhei ajutang ta langmepik. Setame penang Karbi akhei atum ajutang ko-ansi angdang nei ma, ko-ansi kepaphrang nei ma, laso abangke paphrang thekthe. Lasi non pining aningkan ason athak jongsi kadokave Karbi Anglong along la Youth Festival mate labangso jutang kepangtang labangso asai angdeng pining ason athak jongsi keklem ponduk pulo tangte Karbi ajutang setame angtang anke ledunpikji lapen ke kadokave chinine atum setame chini. Lake ning theklong alam lo. Lasi pini ladak Jengkha Zone atum setame non kevangji chiti achiklo kapedo ponji labangso riso riso ejang Ruptalin karcho ponji aphan chesik ponbomlo. Labangso kachesik along alanglitum rat aphan kopisi kephap ponji ma, koson kachedap kachetudun pegi ma, labangso kethang ladak Zonal a committee akongchunbang ta do lapen ke ladak kangthum karni a committee kongchunbang ta neli alangtum asap sap arju ponji neli ning hanglo. Kedamtang Jakhong achiklo tarik 31 arni si nelitum Jengkha Havar Amei atum ahin pen ladak ingdeng 25 mate Ruptalin asengkan karcho ponji aphan nelitum Tirikam Amei sengponlo. Lapen labangso Tirikam Amei keseng pensi pini labangso kechengsi asai angdeng pu hisap ason nelitum ladak kachepate aklam pen chenglok ladak hithi kulat lapen anpara sitame ladak kaprek kaprek labangso rat atum pen kevang along kelang ponji labangso avarsai along nelitum kipi ponji aphansi jasemet pini nelitum ladak adim aklong kapangthai kechengsi asai angdeng abang nelitum dengpon. dengponlo. Lapen labangso kedengpon along ake-ongdung tirikam along klem cherapdunbom, keklem kacherapdun labangso abangphu atum pensi labangso akam abang patirpiponlo. Jengkha KCS Longri Amei pen Kheroni Chengbong aklam alongsi Zonal Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji adim aklong sungponlo mate pathiklo. Paipai krepho arni Zonal Festival kapadoji adim pangthaipondet aphi Paipai krethrok arni tirikam amei asaiphu ingpupon-etlo pusi Kheroni pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Tirikam amei asai hem kelut amei along jutang aphan kachinghon abangphu Boleswar Hanse, Sildubi High School athanbang kehoi Atul Teron atum chetongdun. Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ingtonpon ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Paipai niphai krethrok arni lake Sok Divas arni lo. Kedamtang 2004 aningkan Dhemaji along India Independent Day katalon ahut bom kangbop pen adai kave abangphu bangphi atum apran kedam nang arni lo. Bangso arni aphan Sok Divas pusi hokponlo. Kedamtang 2014 aningkan pen aningkanvang ta Sok Divas arni nangchikimo bom vangbomsi pini arni mate Paipai niphai 16 arni Sok Divas arni nanglethulo. Lapen bangso arni aphan sorkar asai hem do-an along ta detpi alama sitame ebeng an pasunponsi kachikimo asai kepadopon nangji. Bonta kemanghu meme alam abangke labangso Sok Divas arni Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along detpi alama ebeng an pasundunlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council arlo kedo-an sorkar asai hem asaiphu atum bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen thang kepachini alo kepale ave pusi birta longdun. Lasi asai kam tin along ta detpi alama kepasundun avedetlo puta birta long. Tangte komatlo kechokche, sorkar asai hem asaiphu atum ma, mate Karbi Anglong Autonomous Council atum tong kechokchelo? Jongsi ahokpet pen Karbi Anglong Autonomous Council pensi alo kepale damde pulote kopi athesi kepale damdedetlo? Mohor Nepang Stephen Teron lapen pherangke Ratis Rongphar, KAT News Channel. Amreng constituency angkang Phanglangso pen Jirikindeng kedam PWD atovar along BSNL cable kepip atum kacheleng atovar akung along amat cable kepip ajok kacheleng aphan kasiksak thetanlo. Lapen tovar akung along amat cable kepip pen black topping atovar kanghang ejang ring thetan pusi KAT News apherangke pen birta nangpale. Pinpur me guideline along ateng pen pulote PWD atovar akung along amat ke cable heihui kepipji aron ave. Jongsi cable kepipji aphan pulote black topping atovar akung along rat kacheleng mate footpath aphan thikvek nangji. Lapen footpath pen foot 5 an adak ansi cable kepip nangji aron do. Sita non laso atovar along kelang charidun abang kavedet ajok BSNL cable kepip atum keklem ke aron kalima pusi tovar kacheleng arat atum pen pherangke aphan than. Athe laso atovar akung along amat longle kiphur ang-on kevar thip penta motor kacheleng aphan sungnanglo. Jasemet pen motor kachepek ahut henlo puta jongrinti. Pini abirta abang ke la-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.